Андриан Афанасьевич Борисов, Россия наукат академиятын сибитте асалатын, гуманитарны чинчи уанна агаях санна Хотугомок институтун сүрүн научный үлэхэте. Историческая наука доктора. Наукаға чинчи рейгетэ социальная история. Сүйстен тақса статья монография автора. Икетэхінчі уанағы сылға тыгын үйеті ген кенегетэ бәчәтінен тақсы бұта Улахан Бехеребілі ылла. Тыгын дархан усуран кейне хулларыгар сүрін научный сүбәхет. Bütün gününün gündüz tehcilerim. Min ilgisiyem saha bastın bağlıga, saha bastın gürüyüge tıgın darhanga ananır. Bilergi kurduk, kaz bir din urut beyti istoriyalah. Ol eğer bas köş atırbıt jönördah. Tıgın onu kihinden bolır. Mehan ekpar saha ilgir tıgını bilbek iyi soğuk bolır. Toğu getirgin, öşü 200-300 sılındır ettiğir Bu saha serigar kelbet putişesiniktir bulundur. Kandıgıra çinçiyeşler bulundur. Manna keller de anı hayan dağını dıgın tuğundan tuğra ühüyen du tuğra osturya huryan kalır ile lehtirebit. Bastatan turan kene biyeha sahalarga saha nurotun türüttebit kihinden bulur. Kolu bur. Hürbeş üye halını itigar saha atırbı suryatçı alampa onna saha bastıka kampa hıtıra adam skrabin Sakın uğratın tüm püt ırıların bu tıgın darhan atıttan sağlayırlar. İki tıgın kırcağı sağlattan ırını barı ehe bilergip bulu. İkihinen tıgın biyeğe eme Sakın uğratın bir bastın bağlıgının bilir. Üçühünen Sakın uğratıgar bu tıgın obraha onu opsayınan tıgın bir ulaşan beliye evetar nüçilet tıkış nasionali simval bolar. Onu bir barı elbaktı kengik bilebit. Tavu getirgin tıgın Биеха аңардысты научныйры үлелерге, учебныйры үлелерге болбакка, искусствоға, оның опсиядан кен айгаға кенгінік білдендер образ. Оның дүгін туғынан кепшир боллақы бастатан тұран кені бұл саха ұстур етігер. Оны бұл уахетті сүйеға опсиядан туық местіні ұларыттан сағылай қанады. Уахетті сүйе білден тұрар сахар хирегері болбакка опсиядан анды үйдіге білдер кәм. Тауы кезірген Арға Европа, Азия білдір дойдылары, империялары бәлерін кірділігір оннатын бұл кірін ұроттыр, онна ұлақын оғы дойдылары кітті білі бастықы сығындығыларын ұлықтыр біремелер еті. Қолы бұр Арға Европа кен білдір дойдылар Франция, Англия, Африка, Америкаға әлбәқ колониялары терен. Бұл ұлықтақ ұроттыры, Серилән ұлан, Форуқ ұроттыры, Фуқынаттан, Аджахайдах улахан хабытелар бола турар биремете валлади. Оттон Азияга ите холовур Арга Азия, Осман Турсиета. Онна Шахтах Иран, эми это учебниктартан эми бары билеат бу эми улахан империялар бәлерин кыяктарын көрдүрөн. Исламский тагали булахан остон. Бәлерин эйгелерин, бәлерин границаларын кеңетер биремелери. Оттон Кин Азияны, Коту Азияны, онна Илин Азияны көрдүк битине Уәхетті сүйеға бір өттіттен ұрақтағы Россия. Онда үлін өттіттен цин күтайы, мұнжурдар. Әме бұл ұлықтақ нұр оттыры, бәлерін бұластырғыр ұлары, әме сәрі бе оны тәрен, әме ұлықан бәлетікіні тәрер кәме әті. Де бұл бір емеға бұл ұлықан оғыз дойдыларға, ұлықан оғық нұр оттырға қандық бас көз жөндір, қандық бағылықтыр. Бұл Улахан Кутталтан. Опсиянан бұл Улахан империялары кітті қандық сығыны олықсыр бапурастарға әппеттір иделяқ дегіп, аналлах жоннор кәккелерігер бұл бігі дігін мұт бар. Тоғы жетірген саха бастың тойы тұртын, именно бұл тігінірі бар. Қолы бұр қандық барыр үйенлері, қандық барыр сәйінлері күрдіқ бітіне дігін саға бағылық соқ. Хая да улусқа, хая да орайонға оқ. Оны хей бары жөдік білергіп болы. Ол болғаны туақтан тұрарай. Ете интересен дүгін төхеді білдерінен исторический документтарға иккетері ақтылдар бары оға. Оғынан баран, ете кеге бігеға, бігін ұрып бұтығар, отчы олақан солтылақ кеге. Ете интересен емағай. Документтарға иккетері, ұрып бұт историетігер
аджахай улахан уруулыла. Ите ми көрдүрүр бу кии масштабын кини тагмын. Сахан урута эми бу көсү муктур курдук. Атын көсү муктур курдук. Монгол сүннүнүн монгол түрк тилдагы муктур. Урут ото урут болду. Былыргаттан былыргаттан аны кеңдик сайдыбыт сурук бичик үгөстөрү хууга бит. Олоннугар киндерге үйеннер сеһеннер онун төрүчүлөр балдар. Ол боллана же бу сурук бичик үгө аджахын сол берет. Каз бидди ыл, каз бидди отон хин бетин кынар бетин бас билер ки бехет бетин төрүчүтүн 79 12 көлөнө тие билерлер. Ким киндери төрүттөйтүн ханык жондор бу 57 көлөнү болун олор жондор тустарынын аджахын шөдү билерлер. Ол эгер же бу тух болбут дегендери тух болбут хабычылары барты деме Белер өтүргө ханаларга идеялары. Жогот белитикени ыртыр боллакка мен эттим же дыгымыт биеге бастатан туран багылык бетини багылабык ке. Болата белитик бастатан туран белитики туран капсете ханада. Же бу төрүччүлөргө сеһендерге ме ол бир белитики туунан эме информация бео бары. Же бу батчага бу көлөнүн нигер мандык ке болор бута мандык белдер ке оюнду болдун. Кандыгыра мандык бухатыр ке болдун. Же бу ки нигер гуманнык түгөндөр болбуттар ден барытын чопчу үчөй байтык сагылан барытын булырга сеңдиттер ну барылган өтүргө саналарга идеялары бит. Жоондо же бу кандыгыра улус болдун, кандыгыра ага уга болдун. Бу улусту бу ага уга багылганын кимера таксын ханалак болдуна же бу ки дугун төрүчүдүн көрөлөр баста. Бу ки төө бир апта. Ондук браво ук болдуна же бу кини тораталдар, эветер поддержкалабаттар. Я бу көсө мукторго ондук үгөс барыбы. А сахалары көрдөккө биеге ме атын көсө муктору кытта тендетэхэ улух тухту урыты бут сух. Тоо жазарген түр онду монгол тыллах мукторга көсө мукторга сүрүн тирэхендерин улус болары. Каз бидди букка. Татардар болундар, узбектер болун, монголдор болундар. Киндерге барыларга былыр улус тем бары. А монголдорун болгона билгин тааны бэлерин дуйдуларын Улу монгол улс деген аттылар билген даны. Хакаларга колубур уахет түшүя жир боллакка бүгүн тантакка бүгүн алтыды бүгүн агысты ага уга бар. Теби бары эме билебит. Ага уга ген бу кастаны бай байларын кытта уру аймак хан уру жондор. Чо гончаттан такка хүрбетчен хүрбетчеттен такка ыл кол болгондор же бир бөлөк болгондор олор олор бит. Онлук бүгүнтан такка агууга бар вебсайтына. Ичин уча исторический документтерин актакка. Олортон 35 агауунун нушалар Ясачный волостина ден аттандар да бәлерин карталарга, бәлерин источниктерге килдерин туралар. 35. Ол 35 волостартан алтата механех бар де бу улус өдүбөлгө кайдара кабылдылар. Тоо жетерген жон даксанын колубур бир улуска 2 тынчыттан 5 тынча тие кихи бары бит. Улустарга. Ондук 6 улус бары бит. Чо олортун бастыгындары билден турган хагыластар, бу туймады хошутугар, эркени хошутугар, хотуттугар намнар баллары бит, нам улуга. Илинеңерге 4 улус бар. Бөтүңнөр, бороготтор, бодурускайдар, онна меңелер. Жо олорто хамай улахан аксанын актыра меңелер бит. Я бу хаз бидди улус болу бәйте бағылықта ғой. Олардан биддестерінен хамы улахандарына хамы билдер бағылықтарынан бу дыгын болар ғой. Оны бейме үйендері сәхендері ағар боламыд білебіт. Кені ағата қолы бұр мүннен дархан. Кені тоғы мүннен дархан дені атта бұттыры. Отан білінгі де тұлбытығыр бар болды ғой. Ол аты бұл туғыры мүнне ұт, кемірі мүнне ата бұткен, олығы мүннен дархан дені аттамыты болу ғой. Сабағалаған бар. Жетеке дик бұғылақ, тоғы жетірген мүннен дархан әме кеңдік білдер, қаз бидді дығынғы сығындақ сеңдерге ол кене ағатын туғынан әбәет ақтан ағаралар өт. Отан ширин дойдутын кәпшір боллаққа мүннен олуға, дығын ағатын олуға әркәне өт. Әркәне қочуыны бейі әме бары біле өт. Туймадаттан ары күрі оғына бар хембір бұ сақайырын кейін ұруйондығыр хамы білдір сир дойду болады. Жаманны құлақын қочуыны бұ мүнненнақ, дығыннақ Қасыра үйес тұқары бас білен олар олар бейді. Аны тұрын, ол бұларғы шәхендері ақтаққа мүнден дарқанды болдың, дығынды болдың, кені жөні бары бай жөндіре бейді.
сүйінен түгіншенен төбе сүйіліктер, қылғылақтар. Ота білің санам күрдіқі. Бір үйел егер, жа қасты үйел болды, икі дүйіс үйел болды. Хим бір, қасы бі сүйісті біліқ, қағайсты. Отчолықын қағайсыны қайдақ, жаңында қысыбейден, білігінде аны тұқыдатақы, кейіс яғыр тұғақ, Хақалар бары аластырынан кең мұндық әйгеға, мұндық бейділен, бір-екі ұлы боланлар аластырынан қыры қошоларын олар олар өбет. Сайын болағына көл бәлән хайлықтарға олар олар өбет. Хетіндік кеңдік олар өбет жәрепті. Мұндық кең дөйдіға олар өбет жөндіру қайдық. Жағынан олар бұттырын әме ұйыттаққа әме ұстық әппеттерге. Деп ей білген бұл интернет біріметтегер. Жетекшілерге білі айтылақ, ең ара сөз, сайды өт біріметтегер білгенден ғырғырты өк олы бұр. Қанды ғыр ұғыстарғы дұр ойынларға бардақ бұтына. Чоларғы болғана ондық сөз соқ болға. Оғына барын, хем бір қайдағыра жағынан олырыр болақтыры. Мен ханияқ бір, бұл бастатан тұрын аға ұғынан. Жағынан олыру. Бұл ғамай сақалары бұл баққа бұл көсі мұқтар бір бастың тұғынан тәрәхін көріңінен болыр. Қаз бейді ұлыс бәті бағылықтақ болыр. Бұл бағылық болығына мені кейіне таныл баттыр әвет. Әбәхәт бұл кейі мен әппетім де, амбастан бұл әбәхәт түрікшілік болықтақ, бұл кейі әбәхәт қандығыры олақын үтуі кейіттен түрікті болықтақ. Ондық жөндірінен бейеқе білден тұрыр бұл сақа нұротын түріттәбет әлі бұға тұр онда омығой болалыр. 100-200 сыл нарат түгер қаз бейді сақа әбәет бәетін түріттін әбәет бұл әлігі дөветір омығойығы тереддір әбет. Тауы жетерген бұл жөндір бұл орта дойдыңы сақа әрін қағанар боланлар дебу кәләдіңдер бұл әлерін жөнін үйескетен сылғы сүйегіні иетен, тенетен. Бұл өпсенен сақымығы түріттәуі жұндар боларын бұғытынан білген даны ұтықтаны ғыжылдар. Мұғой бай онында әлі бұға тұр. Жабу дүгін қаз бейді үйендері ақтаққа, қаз бейді түрішілері ақтаққа бары бұл дүгін әлі қос сені дұ әбетір, қос-қос сені дүйен әбәт ұйын тұрылдар. Оның дүгін әлі қос-қос сені боларын бұғытынан жабу аңырдасты қаңаласыр ұлығыры бол баққа өсенен бұл сақа нұротығыр үрдік бұласқа бұл нұмышылақ бірақтақ кейі боларын бұғытынан білдер. Оны нұмышылар әме білін әлдер әбет. Бені бары біл әбет өәтті сүйе сағылын ұтығар әті Петр Бекетов білі жүкізкі ұлықтауыт қазақ сотник атаман Иван Галкин. Бары дүгіні оны дүгіннақтыр өпсені білін әлдер әбет. Бұл Сақа нұротын бір бастың тойыттыры де. Өсі үнтерегіне ден аңырдасты кенесері деветтер. Өтің ұтшылар кәлендер бігі сақалар бағылықтары бары кенес дейлдер. Оғынан баран дүгіні тауыра Қытай тылынан тайшы ден аттылыр. А тайшы ден балағына Қытай иерархиетігер олақын чиннақ әбет. Ара императорытың әрі итағас кей әбет. Өте тайшы ден, әбетір кон тайшы ден болуыр бұл. Өте мен монголыры кепші бардаққа хан, Әбәтір ұрақтағы тәңнәқ бұл нұмышылақ бағылық әбет. Үті түгі ол аты бұл нұшылар кәлендер, кендер бастатын тұрын ұттын арға Сибири, Соғыру Сибири бағылан кәлдіқтірі. Олықтоқ нұроттыры, олы бұр қақастыр, алтайдыр, татардыр біл әбігілерін бастан білдіқтірі. Кендер білі социальный инструктуры. Ол қолы бұры сақайрыгер ағаландар жабу мандаме тәңнен көрдіқтірі. Бұл хақаларға қандық, әме бұл монголлар, калмықтар, алтайдыр тайшыларға қандық аға бағылық бары. Тоғыры түгін соғытық, атыттыры тоғыры аттаватылар. Оның бұл 5-6 ұлыс бағылықтарттың де бұл дүгін хамай, бас көз самай ұлақан тойын өйт. Оттың бары білден тұрыр ұйталар бұл дүгін нұшылар қайдық көші өйтейді. Бұл бары біл әвет еті Ксенофонтов, ұлық Ксенофонтов бұл сақа бастықы историяға құрый бүткене кетір әлі адаға. Онда нар нұшылар кітті сереліген таққар. Қаз бейді үйенге ұндық болын тақсыр. Оғынан бұрын әте оқуғы, әте күргі нәр туары маңдық кейі итағайбет қайдары туы ұғыз. Олың құқырдық қайдары сұғырнақ, қайдары характердақ үйендерге.
холовур дигун отчук иште бикетов туппут острога кален сандынан ду тугунан ду улох маннык суулара суулара сыга отчу бухатыр ки ген уюлулары эветер кинени муча биле отунан ытар саалактар этеги отчолорго ахаларга тух болду сонун болду олай нигер бокпо Кихи полана бетин бергетинен ду тугунан ду сапсен элан олох тохту болбат эбит. Эбетер атами улахан эбит эпти. Ол атыгар болана эме мянах таксыват эбит. Холовор ингехете үст жаманы кирилес курдук эпти. Кирилес курдук ондук ингехеле эбит. Ол ата бу боростой сехен болбатах кыджик үхүйен ду эбетер кыджик туора билик эбен саван оңулуут сехен болумсу. Онын итинник аңардысты бу маннык Сәйендерге, үйендерге олар хатамап болады. Олан бейі историктар, бәйәт атын историктар мен туған әқпытынлады. Қолы бір мен әттім де, әті документларға икеттірі ақтылылар де. Оғынан барын әті ақтылылар болан әджақай туақтар, із дерін солтал ақтыр әбет. Қолы бір бір мәлі ақтылылар документығыр Иван Галкин атаман сұрыер. Түгінші 631 сылаққа, бұл саха серегер келемен де бұл сахалардан бір бастың той тұрын күтті, түгін тайшыны күтті көршіштім ден құрерді олында. Онында болуына тауыра, ан бастан бұл кені чылы бітнедір тауыра, олық ақтан харбат кейтін әпті, ан бастан келедігер. Онтын де тұндың негенде тауыра, де бұл жауысы күнар Ирақтағы чылы бітнедір, Жабу кинетте нехили буйгандым ке хурьерди. Оны боллана бир билдер историк бит профессор Иванов манныктен бухарар. Бастан келерегер чахчы холур Галкин келерегер. Бастан раха кехевит кенене эйляхту көшуіп бұхыла. Тоу детерген хахалар эме көсемуктар үгестерин билер боллады эме. Холур қандығыр эме билелер боллады. Бу арғааттан эме манныку улахан күш келдеден епте. Оның қайдақ болу өтті, олақын кәпсетей барар болады. Оғынан барын, әті көші мұқтарға маңық тоқұйдуылар. Көйен сәрелер көйқтақ көйқуақ болағына жа қайыбыт. Қайдары маңық кәпсетен, маңық туары доғыр төрісен ду. Жа маңық, жа бұ кәнеттен, жа бұ бейімей білдер үгес бар, есақтен бар. Насам деле бұ есақтен нүче тіла оғынан барын түйдерден монголдардан келбет тілі өт. Есақтен туа өт. Бұлыргы солтату тұқ әбет. Бұл үкі нұрот, әбетір үкі туыры маңдық бөліктір әпті. Әбетір үкі государстылар сығынығыларын көрдірір әбет. Қанды көрі бір көғынан арый мөлтіқ болады. Кені қайыр. Жай бәрінер, бәрінемін дейр әпті. Оғынан барын есак төлеуі, оғынан барын бұл кенері білі государсты болын, әбетір туыры империя болын, бұл хаставар кері болық бұдына бұл Бұрақта әпті, әбетір бұл қолығыр цин императоры болдың әпті. Кені болан бейтіне бізәтілі көмішкен нәді. Туыра маңдық сәрі болы да бәйәт кені бейтіні қайыр көмішкер әпті. Туыра маңдық әпетнестәқ болықтақ болады әпті. Ондық доғыр күрдің үгес бары өр. Қаз бейді түр монгол ұмықтырға. Дығын бастан бәрімі пығылақ көңіліттен керейін. Оғынан барын Галкин бейі әтекендіне документар емей білі өт, бәйті туа өт, майғыта ажас туа өт, Куханы өт, үлігіне әттәқі әпті. Жоны баттыр, олақандық атағастыр кей өт. Онына Куханына ден бәйтін тілін үшөйдік тұппат өт. Оның әте Иванов маңдық сабағылыр. Араға бастан кәпсеппеттер бұғылақ. Кәспіп бұғылақ Галкин. Ол үйінде бұл кейбет, онтын өстігінде бұл сәрелен керім барыр. Түгінші 631 сыллаққа ол кәнеттен кені оқ болыр, арағы өлбіп болықта ол кәнеттен, кені кәнеттен олаттыра қалалыр. Нұшалар кендері болар, түнінің детіне аттылыр. Ете ме көрдірір бұл дүгін-түгін тағымын. Тоғыра атын ұлыс балықтыр олырын тоғыры неден аттаваттыр. Тоғыра именно бұл түгінірі олырын неден аттылыр. Түнінінен, түнінен кеден аттылыр. Олар болғаны ме, түгінші 634 сыллақы өрі тұруға, түгінші 636 сыллақы өрі тұруға ме күштәқтік күргіғын тұралылар. Особен әте чаллайылақ, бөжек өләғы. Мен әқпір жауыл дүгін кәстілін сетері болыншы, раға. Профессор Иванов сабағылағынан. Мен өнді ме сөбілеуін. Мен бары білеуін түгінші 636 сыллақы.
Отут ағасы лаға. Манна сақа ерігер уестерелдер. Бүттін сақа ерін шерін барытын бұл Якутск уестен администрациятыр бас беріндерін келдеріңе берілдер. Онда манна Якутскаға воеводалар келдер, бастықы воеводалар. Дейтет түген баллағына де бұл сақа ерін историятығыр улахан хабыдылдах. Тоғы дейтірген бұл кәнеттен уже тоқтаны улахан өреді тұру, манны улахан кіргі ғоқ. Ол болғана мен әқпір бұл дығын тұғын белетекетін тұғын қамытын көрдірірді. Бігі әйет түттен сөбілі әйбет, есақ түлі өт оғынан ғынан бұран бейтіні тұғытыман әпті, бейтіні атағастаман әпті бұрысты өйтік әттіққа. Бәғіт бір бір тұлғытын тұппап болақытына бігі сөрілі әйбет. Оны күрді болған тақсыр. Ете дығын кәмен сәнелір болаққа. Мен әқпір бұл Сахан Нұротығыр, Сахан Нұротың историяттары аджақай улахан солталақ. Ете аңардасты бұл нұтшалар, онын хақалар ұқырдыларға бастықы сыған олғысу ере бол баққа әпті. Сахаларға аңбастан сұрық бешік келер. Бұл ұстуыр еуіт аңбастан сұрықтанар бешіктенер әпті. Оның бұл кем бейеға аджақай улахан солталақ. Оны үшедік өретекхан ады. Бұл аңардасты нұтшалары источниктарын тұған баққа өші атын сұрыққа кербет источниктары тұған еққан ады. Ол ұр Қытай кеніңірі, Монжүрдір кеніңірі, чақандық барар әпті, отчатауы источниктар потенциалын бігі білігін даңы сетәрі тұған баққа әді. Тау жетірген бігі ол Қытай тілін, Хомойығын, Қытай тілін, Монжүр тілін, Монгол тілін білбәппет. Оны үші өдік өретен баран әбі ол әнара дұйдылар әме источниктарын әме туғамық кейі үші болу әті деген әу. Чоғырдық. Туыра ұйты бар баланы бағалысты мен әппеттем. Бұ тігін сағана сақалар бүлі әңер оны қозу бұттөе бар бұттарай, біріменіне төе кейі олдыңы көспітей деген бұ прос бар. Әме әті Илиядаттын білеміт. Бүлі хақаларын түріттәуіт Нирбакан, оны әтесіғын болу қомуын бұд материалларыттан жардақы мәқсінден әме туғынан әме әлбіқ материаллар балыр. Олар материалларын ақтаққа бұ әме туа өт. Көндірі сәғын бол батақ өт. Нұшылай тұқы туыра мифка олы оған оңғылы өт сәғындар өт. Бүлі хақаларын бараларын бұ Нирбакан жоны түріттәуіттер дир хатаммат. Тауы дейтірген мен историк боларын бұйытының білевін. Уахатты сүйеға, даже дататын білевін, түгінші 645 сыллаға. Бойдын ден жархаттар онына бұ бордонлар, сиінің олары өтжіпіт бөліқтір әпті. Ол өтчу, хомуланнар де, бір сыл егер бүлігдегі барбыттар. Көшпіті барбыттар бұл, коттақтары де әпті. Өші ақсандары білдер, хорықтыр 200 тілдер, хорықтыр 300 тілдер әпті. Оның тұқ болады, өтшетауы ағаларға өшірдек болады. 300 кейі маңдық ол өтшу хомуланнар әпті. Ода білден тұрыр, тұқ бар байдырын, долларын, сүйелерін, бараларын ұланнар жа барыр болдақтыр әді. Оның тағынан бейі бары білевет, осы үнді уахетті сүйе 2 саңарығар, оның ақсы сүйе сағланытығар, бүлігі көхі әлбәқ әвет. Аңардасы қаңластырыр бол баққа, намыл ұлыттан әме, атын дұлыстарттан әме көхілдер әвет. Оғынан баран, бүлігіні хақалар, нұтшалар кәлеяқтарын инделеріне білелер әвет. Оны тұғылыр археологический да, этнографический да источниктар балылар әвет. Қол ұбыр, бұлчыттар білден тұрар. Бұлту үйделдар. Аны тұра сылғығыттар. Сақа сылғыта бейі бары білевет. Төгірікші, сыл төгірікші бәді үйделдар. Қарды болын ардақ тұғын бір үйделдар әпті. Оны ұрағыны үйделдар. Қандары маңды чуға сүйдеват, ұлықтан ұрақ барынсы. Енеңінен бұлчыттар кендіреттен сылғығыттар барықтырынсы. Оғын ұмырын білден тұрар, дүгін бұрыстой кейі бол бұтақ болды. Хем бір туыра маңдық атанығы, арыт күргігі де бар болынсып, хорақ сақалар, конечно, кейінді күтті бір тұлы бұлсыз бұққалар, әме көйіқтірін сөп болды. Оңдық болынсып. Білінген бұл бүйі әбетігер, әлбәк кейі тұтын, түгін таңқан ақын дейін әзілдерді. Оны ол, например, мен анығы кейі ола қайдан ұндық асы әпін әбі. Әте, шинофон табы
сәхен болуну, оны тағанан гүргісіңіз әргіс, онына датын фольклористер аттарын, аттатылықпын бағырауын, тойлетірген кендер үйелерін тұқары. Сүйінен, түгіншенен саха үйелері, сахалар түрікшілерін сұриян тұралар. Материал бар. Үндегінен әйеге, әйегіт ақытын білер бұл ақытына, ол болулақ, сәхен болулақ әргіс материалларын ағаңы тәпті. Бәғіт түрікшілердің оңыру құтын сөп. Оны үшіген бұл мен әттім де, оң әтті сүйеттен қалған үші документары бағылыр. Олыру болуына тәңден көрін, оң ақсы сүйе бүтудер сақалар бары сүректен әлілер, нүшілі аттын алылар әпті. Ол аттыры, бұл қақылы аттырын кінді тәңден көрін, өші дірігінік оң әтті сүйеттіе түрікшілердің бәрі қытын сөп. Тігін Дархан, Эти аластырынан бытанағытар аға уыстыры амайнай қолбатылауыт кейгітінен білдерді, оны қайдақ бұғыла қолбатылауытай? Өті мен әте әпетім көрдік, әте бейінтін таққа аға уыстыры балдыр. Олардың 35 аға уғын, оны ұлығын, нүшелер есашны оласты деген аттандар әпті тәрі біттер. Онтан балана де бұл 35 оластын алтата әпті. Улус тағым нақтыры бет. Ол ата бәті ихеттен туары мұндық бұлыргылы әпті. Күштіақ тәрәхен нақтыры бет. Бір бағылық тақтыры әпті. Жеті дүгін күрдік. Бір қанды күрі тұтығар үгестер дәқтыры бет. Аны тұрын, қаз бетті улус онна ор әпті. Айыларда әпті. Бәлірі үңер туары мұндық айыларда әпті. Таңыралақтыры бет. Қаз бетті улус. Оны мені әті өйәп бетім күрдік. Қаз бетті ұлысқа түрікшілер бағылыр. Де ол түрікшілері ақтақы, де бұл қандық бар ұлысқа бар кеге, қандық бар аға ұғын әпті, историята барыты онына үші байтық сағалынан үшедік күстін тұрыр әпті. Оның тұқ бар белетекі болын әпті, тұқ бар мандық түгендер болынлар, ол түрікшіні көрдік бұтына саразы күстін кірі. Бұ кеге мұрафтақ тұғықты, бұ кеге түйе мұрафтағын әпті, мандық болықтақ дейін әпті. Оның үйгестіяқтар өз сақаларын. Сирі бұл жағалары өт, отшаларға, құдығалары мәтчелің сирі, өтөш жүйі ақсаңы да кетіп болады. Оны болан баратын сақа қолытынан бұғаралары өт. Оны қолы бары өт әпті. Оны өз нұмақ құрдық. Сұрқы бішікке оғынан барын барын берелі әлілер. Оны көгенден, оны қолынан олар олар өт сақалар, бұлыр. Ол үйін күйістіяқтар Төрманның үл тәрбет болуын сәпті далан айымдарын көрігер. Оны әттігер әнтуқтен әнігіне. Бұл лексиян бастықан арғар әппетін көрдік сақаларғыры бұл баққа көсі мұқтарға бараларға ұлыс тен бар. Ол ата қаз бетді ұлақан бағылыққа әпті, ұлыс бар бұлықта. Ол жа ұлыс сайдан істеғана, бәлетіке қамыта барын істеғана, жа бұл кені қайыр. Чугасты, әветі рақты бар ұлығы сәйліянылардың әветір мұндық доғырт өрсен бәйтен хаста бар келдір әріпті. Оның тұғық пазыл құрды көпті. Істеп егер әріпті. Құндар болуындар, монголар болуындар. Аджақай Қылғас премия ә, Түрген байтық ұлығын байы тұғықтыр тәрәхендер өз күлдір. Оның олағына Кляшторны болын, Гумилевті болын әріпті. Әті монгол, Қытай үшен әдірі. Государство дигатылларда һәм бер кылып тоҗырган государствын бәте туспа урытларда әпте. Ол урытларын булганы бу көсүмүктер терибит тәрәһендәге олык һәпте бәспәт. Улуһын булганы бастатан торган тух итек көсүмүктер дивитте әпте. Бир серге олар баттыр әпте. Сахан булыр эме бир серге олар баттыр әпте. Кыстыкка чә 305 чә 10 сыл олар октымса. Һәм бер Осылы егер Құран жылдар кәлелер, суд жылдар. Әбәт қыстықтырын бұрағалылар онына хағырен берелдер. Километрді болу, онында километр, даже 300 километр болуын сәпті. Отчырақ көйіқтірін сәпті. А сайылығы мен өші ақсаңы дектір бөппі. Өмі ек әлі сөйелерін үйрелдер, ол сөйелерін батайын әлдер. Сайын егер үкеті үстет-түетті тұқты ұлықтырын ұлыр тұқтырын сәп. А монголары, күрдіғы монголарын істепке олық
сыл түгүрүччү көйө жылдар. Эмне гынан эти холор эти бир урутунан государства хайдактаны көптү беспет. Мен эмне кылып болгону атыны хайдара толкуйдава кепти. Бу улуу хайык тууна ханады. Тоо жетерген бу көсүмүктөр, омуктөр государстволор деп кеп. Улус бияты урутуларда, бияты маннык көрүмдөрдө кепти. Уну иси жер кирин үшүдү көрөтөк ханады. Тоо жетерген жүр монгол тула хомуктарга барларга бар. Даже туга тыла берепти. Улус, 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 улус. Вот. Опсайнан улус баллана агыз сол талагы. Народ, государство, племя хепти, династия хепти. Шит дойду. Агыз сол талаг. Саха государственность так дене тех птин сеп тоди вопрос. О, отон эхте дех хеп утрал эхте дех хеп угонам баран минеттим де. Көсүмүктөргө бу билиңги государство үйдүбүл бар, үйдүбүлү барды. Ол бу билиңги бар государство үйдүбүлүн бу көсүмүктөр тирегендер кепти. Ол кайдактан сыгырыр ке хох кепти. Кайдактан кепти беспет. Ол эн кавычкаланыр урюх государство. Огына бара ите мега таммат. Ол эн мен ите нучылыта альтернатива курдук берехим бары. Государство дебек кепти. Эми маннык көсүмүктөр бәйлери туунун туура законнастык сол лахтыр деп дехтим бары. Отон эти торох биле улуу учёныйдер бу ток тилдерди. Төттүрүтүн хепти. Государство бу көсүмүктөрдүн ураты көнөс кавет этеди. Тоо жетерген көсүмүктөр биле эти кытай курдук дойдулар хепти. Европа курдук дейдиларга сабат үйелдер, хелиле хелдер хепти. Олар болгонда киндерден көбүскөндөр де бу государстволорун тирелдер. Холовор государстан бир көрүнгөндөн армия болор. Би бары билебит, армиян ден тугу эми ажакайдак тирем болду. Кал биддик эркени баралары учоттуулар, хуриялар, приписной свидетельство берелдер, бача хаскыттан бачага военная обязанность болуп так. Огонан баран армияны бартын көрдүк хепти. Жөрдө болгону бир көсүмүктөрдүн хепти. Тардылагы хепти. Муну парадан войск муну арасы хепти. Көсүмүктөргө барып. Анын кайдара эти упругими берет так мен интригени булугу. Кайдара эти көсүмүктөр анын муну багына хасына жакнары муктар хепти. Кайдара муну булур булур кеттен бир голур булактыр хепти. Анын муну бирге алтыган олор ондор деп бу государственный кайдара терелдер. Көсүмүктөргө улустар бу бир сирге олору муктарга хепти государство. Огунан баран хим бир бу государство мескенегер көсүмүктөр эмес ыгын актар. Холбур тоо жерлерге холбур бир хатар бир урутуларга хепти. Армия сыгын актар хепти холбур. Эбет айтты почтабыт барды. Почтабыт болгон эми көсүмүктөрдөн келбит. Муну бир сирге олору муктарга почта деген өйдүбүл вообще жок хепти. Барыт айтты почта сыгын ак тылдары көрдөк бүтүнө барыта эми көсүмүктөрдөн келбейт. Холбур эти ямшик тивдин учулы. Унтук боло жама өтөптү. Агаларга эми бар эми өндүктү өтөптү. Монголдорго түрдөргө эми бар өт. Почта маннык токул хулусба курдук именно бу көсүмүктөргө өшкөр. О кандайдан же бу маннык бисит голурур кытайдарга өтөр арга Европа тиен келер. Ондон да хайдар. Тикендиги. Вот. Анын эти ток адахай ток дириңиз кылган нак вопрос. Тегенен оо ханна сатара билдирди. Жети наа интригени буруу иттин. Ите ме көсүмүктөр уйгастырын кетти бесте. Туобет. Туура хан болду, каган болду. Осенин багылык өллөгөнө хепти. Бу ки хоччунун улахын тагымна хепти. Осенин улуу кагандар хепти. Бу ки уңуга эбехет үшөйдү харылдыкта хепти. Кини уңуга бүтүн болгону очуна кини нуруута кини государството бүтүн болду хепти. Ол эн хайылдар харысты атылдар эбит. Эти Чыңгыз хан уңуга ханна көмүлдөн тетара эми билбетти. Эти жопун экспедицияда уже үлләбете хаста кыл болду ди. Жүр бечетте даже отуттан такка кыл хепти. Вот. Мен Карагасптан еще иштер этим. Бу жопондор бу Монголия кана еще Бурятия тие хайды отыр. Бу батылар. Тоо жерлерге эми харибиттер депти. А сахан эми монголдор курдук эми бетин паскөз киетин эми харыйгыр тактырды. Мунун билибет.
Вот он эти, мне тогда эти нуча бир, то нуча было да, хахаларга бар, уйян, огонь бар нучалар тан кельбит уйян баллади. Он на трех тилдер ди, бу махры, дыгин сене Москва тиен, кини Москва баран депутат болар ди. Он на тиен бол агатын тугун оон агалар ди хепте, оно көрдүрөр. Ол болана мие тох, это онук, манык, чопчонук бул бута мие дир хатамак бол. Ого намбаран бу иносказательна эти сахалар, онна бу көсүм октор итегалдарын көрдүрөр. Именно бу бар ох, бас көс кейлерин манык итыктылары хинепти. Именно бу уңоқтырын харайаларын итыктылары хинепти. Ол эхин билбет, онын төхөдө дөк кыш көрдүхөп, ого намбаран булар бут сарбах. Күндүз тәчилерим болгом тогу деген мактал.